Oireachtas an tuairiscáil seo bán féin scéal a raibh ar eolas ag daoine roimhe seo. Sé sin go bhfuil an drámaíocht amatéireach tríbheanna Gaeilge titithe siar le os ciún 20 bliana anois, agus go bhfuil an áirclann gharamúil gan achfaní carta, gan scríbhneoirí, gan stúrathóirí. Tá na healaíona tan go bhfunaithe fudfad na tíre a feidhmú ar fíneachí beaga le blianta fada inis. Ní rá dóthain inéisteachta á dhéanana intab, agus chomáile sin go leor go na háiteachí go rá ferbert ar na healaíona tan go bhfunaithe ba peistí beaga nó táman bheag go gréine bhí intab nach rá éon cheangal atrab. Vís an mór sa Taibhdheirce agus hiarchathaoirleach ar tréimhse ó 27 go dtí 25 haon. Agus bhí sé tharbheith dúlhánach tachtar stúrathóirí chun dráma a léirú, bhí sé suntasach náirimh scríbhneoirí nuairteach chun cín, tá lagtrá in san drámaíocht in na hallscoileanna. Mar shampla, ní léon chum an drámaíochta ag feidhmiú in san hallscoil seo. Léiríonn na daoine a labhair leis de Taibhdheirce go bhfuil gá le cúnamh, go bhfuil cuasaí titithe siar agus go dastaíonn idirgháil chun cuasaí thuair chun cín. Tá aspa tréáil an aspa deisní eiliúna, aspa deisní nua ólam. Deirtear sa tuairiscáil go róbhéim ar an gomórtas ar an Oireachtas an Oireachtas ó híomh na healaíona tan go bhfunaithe. Agus ní bhaid me sé leiscéalach bhí sin ar bhealach be freastalín 2,000 duine ar an Oireachtas bliana, agus bíonn na healaí comórtais lán le daoine a breanúir na lúbíní agus ar na Labhair Tuairisc agus ar an óráníocht ar a seannas agus mar sin ag an nám céanna. Níl mar aga ben comórtas buna go spár na farbartha ní hé agus níl seansa beag go bé. Tá deis inis gníomh a dhéanamh bunathe ar an tuairiscáil agus credim go bé an gníomh ná an straitéis. Ach ní héon bhá straitéis ar fápéir mar a gcuirtear i bhfeidhm. So na hóranna na hóglaí gá spína.